Hello, good morning. Ang mwkhang khe sitra sokha, thaisa ang ramani bagwi mwkhang simi se thaisa kotor mang tong suo. Yang khe bechiding mang khong kharang. Aboni yagrok khe o jora o khe bahan tongo, yang khe kerem se ang kho. O jaga jotoni bahan tongmani kerem sijakya. Hinkhe totra sijago ani, totra shampoo ni koro bekereng sijago, khe mwkhang simi kotor mangwi tongo. Hambai mwchangya hwnkhe haino sitra mang sokha ang. Bwkhanai bo sui maya kongraini bagwi kuchuk uphunai. Hinkhe tini khe suchinai thok phulwi khe miya horo poksa khe. Hinkhe tini hinkhe sad news tang hinkhe chini khum aswk bwkhri kaham kaham wng tongmani chajagwi paikha. Ani o jaga rogo butharwi bo ignore khaidi. Chajagwi paikha tang hinkhe chini gai no abo. Chini gai horni 1:30 somoio yogwi nokao kasainai chakha khe keteng keteng khe himani khorang hai khwnai se ang sichawi se ongkhorwi naimale gai tei chai tongtong khe aphuru no khairwlaikha chwngbo horono khajakya bachaya sichaya rok wngkha ba sabo chabaikha ta pura tamno muchungkha aswk kaham kaham. Duita khum buphang chajak kha ta je naithok naithok no. Tei rok bo to chai manslakliya, sichaini khairwkha chwng romwi. Ang puila khwna phuru no bachai khe thik wngkha ta, ang khe uansukha. Kebo rok phano wngkha na, sinjo rok phano wngkha na, bai kere kere wng tongphai khna hinwi tong twi ta. Hinkhe sikok rok tang tongkha jani hinwi bo uansuk tiro. Hinkhe kiri kiri o hinwi nai doi bachajakliya ta, ulo khe musuk himani khorang hai khwna kha hinkhe bachai nailaikha ta, bachai nailai khe. Gatong khe muitu thepjak bukhuk siya khe ang sichawi nai bono sorsani bachai nailaimale gai ta chini gai yogwi chai tongkha ta. Aswk bosok kaham imo hai wngjak bana se naikhe namo himo hai wngjak bana naijak ase ses finish ikoroni bo finish. Wngwi ko omo naithokjak bo finish. Kharma singjak bwkhri kaisa chai manliya. Ang khe tai khe chai manliya, tai rok khe chajakliya. Kaham no tongbai kho tai rok khe chajakliya. Ang denta sarmani achaikha, but ang first time tabuk se denta achaimani ma saro, aboni bagwi ang rwngya. Hwnkhe thupsa thupsa wngwi thang. Piyaj, lesun, tei hinkhe mirchi, pudina, pudina ka chutney. Hoki se hamya jat slemo. कुटुम निकाल ही नहीं पा रहा है, क्या करूँ? निकाल दिया। Tabuk khe dibon banta song pai sinai babu sejna bwthai twi phai tabukno tomato bai chana hwnwi tomato se thaisa se tong khe o thaisa bini alu rwnai thok rwi sinai. Sindi bono yakoi song pai sindi borok khe jolok jolok wngwi tei song manglak. Chai bai khe tabuk khe song sinai. O ting ting ta bai tong sai jaman. Ika. Aswk pudina mixer o khe abo chutney khai chanai masa current kwrwi. Ogo kuniya o ma dengi tokha tokha tong. Ang to phan kwrwi ang keperi maya ang current phai khe chana hin tongmani. Ke bo dengna hwnwi khe dengri tokha ta. O mama song kheto narwkmani borok phai bwla parani no dara kwlaio khe. Chwng mai khurui tongma somoio bo phaikha hinkhe babu chama thungwi rwgwrwdi hino hinkhe ba mai khurma khurma se chama thungwi koi kharwi se hinkhe mai chakha, mai chata tei mui dibon banta mui songwi paikha hinkhe mai chapaikha hinkhe bathakliya gas hukha, dining table hukha hinkhe gas thaparok hui rwbaikha twi khokha, phungo twi khokjakliya bo tabuk khogwi rwkha hinkhe yang current bo kwrwi, current disturb mang yang bo para. Chini na yang nogo hwnkha hwnkhe current disturb wngtiya tabuk khini town hai wngjak. Current thangtiya yang. Ang kwkhwi song no ya je chini yang current thanani hinwi. Hwnkhe o current rok tongkha hwnkhe tabuk kisa thanda kha tongma kha ta. Aswk tungphlama o current kwrwi thwiya naithok ang. O dino colorful jakmani ri kutung sujak ya nadi. Bojon Amit Aisha ses khaijak ani ri kutung no.